Right, mphulaphuli, uba ngabani usandongena, sincokola kunye no-Ace King Yomhlaba, unomculo wakho mani kakhulu ke. Besidlala itrack yakhe ngaphambili esithi Ikhandlela. Mhlawumbi kwiminyaka embalwa ezayo, 3 okanye 4, Ace King Yomhlaba ubawela uzibona uphi? Uzibawela usenza oluphi utshintsho mhlawumbi kwicommunity? Kwiminyaka 3 ezayo, ndirhalela ukuzibona nam sendifana namanye ama-artist, like sebephumelele okanye ama-artist asebephezulu endiwabonayo ukuthi noko into yawo ayayiqhuba, like ooBig Zulu. Ama-artist anjalo la ndirhalela ukuthi ndizibone ndifana nawo. Back to the community, into endingase ndiyise and endirhalela ukuyisa mna ekhuleni kwam, isupport ndingayifumani that much because iproblem bisistudio and engekho umntu onaso istudio ongandinceda ngestudio. Then ukuze ndizame ukuthi ndiqokelele loo nto endinayo, ube ndithenge sam. So njengoba ndinaso sam mna, I'll go back to my community ngestudio sam, ndibize wonke abantu endicingela ukuthi no bangayenza le nto, ndibancede nje without even ukuthi ufune something back. Nje ubancede nje and ndibagaye support and everything. Wow. Indaba ezimandi kakhulu ezo, bhuti. Ikhandlela usibalisele nje before silive, emveni koku sibalisele into yoba ufumaneka, kodwa ke khawuqala usibalisele ngekhandlela, uthini kule ngoma? Ingoma Ikhandlela, it's like ilayini endizithandayo ukuthi ndicela ukukhanyiselwa ikhandlela. Ndicela ukukhanyiselwa kwiindawo endizibona ukuthi awuzivalekile, andikwazi ukuthi ndiqhubeleke okanye ndizivule ngokwam. Kukhona amasango avaliweyo, ndicela uThixo ukuthi andikhanyisele. As uba ndisibeka isitori sam ukuthi ndikhule njani, ndikhule into esenyaweni ndingayazi, ndinxitywayo, ndihamba ndiyokhalela kumama. Abanye xa bemamela laa line, it's like, no, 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 because bandibona ndingu-Ace ngoku ndilapha phambi kwabo, ndinxibe mhlawumbi ngokufana nabo, bathi, ayikho le, i-exaggeration. But mna ndiyayazi ukuthi i-history yam ndikhule kanjani. Umama ehaslisha notata usekhona behaslisha ukuthi mna ndibe trend. That's all. Ikhandlela ukuthi ngoku sendicela indlela eya phambili, ukuthi Thixo ngicela undivulele indlela kuyo yonke into eyenzekile ngemva, mhlawumbi ubundibhekile, mhlawumbi ukuthanda kwakho, ndiyakuxolela, ndicela undivulele indlela eya phambili, ndikhanyisele ikhandlela. Impilo yam gabagaba nje phambi koba nayo sive. Oh, into endingake ndiyitsho kuqala phambi koba, le album bendiyenza nyaka ophelile, my first album. Oh, i-album. I-title ye-album ithi Ikhandlela kwayona. Then first track Ikhandlela. Then track 2 Impilo Yam. Apha ile album yonke ingam. Yonke into ozayifumana kule album ingam. Kwimpilo yam kulapho ndizitsho ukuba ndingubani igama, ndivela phi, ndihlala phi, yonke nje ndibalisa ke ngoku ngempilo yam ukuthi ke ndingubani exactly. Impilo yam ke leyo. Wow. Ace King Yomhlaba, xa sibuya ke sakhe usixelele into yoba ufumaneka phi kumakhasi ezonxibelelwano, nomntu ofuna umusic wakho ungawudownloada kanjani. Kodwa masiqale silungise imicimbi yekhaya. Yo, this is DJ Jojo. You're now listening to Kanye FM. Awuthi ngibalisele ngobomi bam, ubomi bam, ubomi bam, impilo yam. Awuthi ngibalisele ibali lam, balisele ibali. Awuthi ngibalisele impilo yam, balisele ngempilo. Awuthi ngibalisele ngobomi bam, ubomi bam, ubomi bam, impilo yam. Check. Yayigama ngu-Anela wakho Sipolo Mthanifani, ndizalelwa ngapha eMount Ncome Springs Nikilali. Cela ungimamele achoose, ngicela ungimamele angidlali. Ngisula inyembezi ngeke nokukhala mna, ndafika bethetha ndaqala ucula njalo behleka bethi ndiyaqeqa, kungekho umuntu ebendimamela. Ndikhupha itrack njalo every week bayihleke bathi mncimi week, intliziyo yam uyincinci kaka okuncinci. Ndaqala ndacela ubuhlobo kwipen plus nephepha, ndibhala umtyalatyala njalo xa ndilala ndirepha. Ndaqotywa achoose ndacela isihloko mani sothetha, abanye bendinika ndiqhuba njalo mani ulahleka, ndanyamezela yade yanyuka mani level, step by step now we higher than the heaven. Ndiyaphambili andijiki ngeflow ndibulala udevil, askis I'm sorry it's your king esam islogan. Awuthi ngibalisele ibali Ace King Yomhlaba, sibeka phaa kwimizuzu 16 phambi kwentsimbi 9. Siyaliva ibali lakho libalisayo. Qha nto nje ixesha liyabaleka kakhulu. Kumntu mhlawumbi ofuna umusic wakho nofuna ukulandela amakhasi ezonxibelelwano angakufumana phi? Ndiyafumaneka kuzo zonke ii-social platforms. Andifumana ndingu-Ace King Yomhlaba nje ngolo hlobo. Ace King Yomhlaba, Facebook Ace King Yomhlaba, TikTok, Instagram, Twitter, kuzo zonke nje Ace King Yomhlaba. Umculo? Umculo uyafumaneka kuYouTube and omnye uyafumaneka in all social platforms, ku-Apple Music, zonke nje. Uyafumana, usetsha nje Ace King Yomhlaba, uzawufumana nje wonke umculo wam. Okay. Khona mhlawumbi osithembisa yona soon or usaphusha ikhandlela? Ikhona into ezayo. Ikhona into ezayo. Ikhona into ezayo ngoNovemba, ndizobe ndiyidropha, but i-EP. NgoNovemba. Silindile ke, mhlawumbi uyasiqhwetha xa kuphuma loo EP. Ndiyawuniqhwetha, ngendilindile uba ndiyawuniqhwetha. Nkosi kakhulu Ace King Yomhlaba, siyabulela kakhulu bhuti ngexesha lakho. Andibonge kwam mna bhuti. Yeah, nkosi kakhulu.